Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 18 tarík Ogest 2018, añí Nur Fattoror Killa. Ónorare MCN ottú ekkán hóbor diyum. Aziya bála, háliya, aziya bála, bála din guzori giyói. Háilla yattú baró bura óibo. Aziya bála din guzara ói giyói, háillar garanti nái, háliya hálot endila soli fariyum de yián háliyar garanti tutule nái. Kene? En hoilé, ehón Ruáingga óiye de ho kisimor, sair kisimor. Ruáingga óiye de, ene só hát kisimor óiye, héçe sair kisimor beci zoruri óiye. Sair kisimor beci zoruri óiye, kissú hotá ókkole hoi no fari, yíano hotá ókkole hoiyum. Ziín niki Arkanot mazé de asé noiya goríyore ziín militeri wagaira ye manúic ókkol ehón Bormar hókumote agagura militeri diyore fahara di raikké, ó báiyain, koumor ham ki goríba, goríbar agottú ítara hóbor fa. Ar éçe uggúa hon hoboda hoó zani, hoboda Dobanga, hoboda zibá asé, uggúa ye de asé, gurufe gurufe tuáñra share no goijjó ni, en hoiyóre de asé, agagura share gorí diyé. Toi ítar hotá loi hono Bormar hókumot loribó de en no, Bormar hókumot lore de uggúa manúic asé añárar bútore. Endila uggúa komiti asé añárar bútore, Bormar hókumotore tar hotá loiyóre Bormar hókumot Bormat Rengun sári, Arkanot matti sári, ore ere Bangladecor bordarot aá goi de, héndila uggúa doro gozzob asé añárar bútore. Allah taala tar óite, tar maa bafore, tar fute ziyore, zeddur Ruáinggar lanot fori fare, héddur forok, behétor. Toi endila ekkán din añárattú soledde, yián óiye de hójor mousum. Yián óiye de hójor mousum, Allar mazé bekkúnore rahámotor dinor mazé de asé. Toi talla buliyóre dua gorá forer, yiáno beci afzol. Allaye híte zodi hotá iín fúinne de óileyo, tar fute ziyóre udda douk. Tar fute ziyóre endila gal no douk, Allar mazé imandari gal douk. Kiyólla, tar fute ziyóre endila gal dile koumor yattú behétor nuksan goríbo. Hétalla. Bagor fua bag, damicor fua damic, bilair fua bilai, gorur fua goru, gadar fua gada. Tóile tabber fua tabbe no óibo né? Zar bafe ek hotár duara ekkán hókumotore, ettór uggúa hókumotore lariyóre Arkanot, ettór zagattú bondúa Borma agagura gorí faredde, héndilla hotá yián lagai diyóre gorédde no né? Híba uggúa héttor manúic añárar bútore asé. Te hétalla añárarttu de asé Ruáingga thaimot beci norom. Toi Ruáingga thaimot norom, norom mane añáro norom. Híba doro óile añáro doro. Ruáingga beggún doro. Allah taala tarare kuwot douk beci goríyore, ziyanot mazé de asé Ruáinggalla buliyore bála gorí ham gorí fare. Toi behétor. Yián ekkán buzá za de ki, tará zodi no aile, itara, tará loi maramari óibo honti. Añára ek thol dilam, tará ek thol dilam. Itara uggúa aiyóre gúri gel goi, itara uggúa aiyóre gúri gel goi, tóile muámui kiyán óile maramari honti óibo. Tará yó aiyók, itaró zai ki goré sai. Itara bóle mac yián de asé fura fán táibo. Ogos macor, Ogos mac yián, Ogos mac yián fura fán táibo. Ki goré sai, tóile buzá zaibo fore. Gorér no gorér bala zuri hoijja bazaiyóre Ruáinggar hamma fissá goríle bout bála no né. Ítara goikka tuár. Tóile aijja bála, hailla hóraf. Ruáingga sair kisimor. Añárar bútore báiyain ehón sair kisimor Ruáingga ká boinne. Báfito saile buzá foredde sairgá fañssúa language iye, macállah, añáratte. Sairgá fañssúa zettót language añárar bútore aiccé, tóile añára sair fañs kisimor ói giyói. Yad aijjó manúice languageor uore no thaner. Mane añára zubanor uore no thaner. Kissú zubanor firka goríyore ikká ói zaibói manúic ebborat, kissú zubanor firka ói ikká ói zaibói ebborat, kissú zubanor firka ikká fosím mikká ebborat, fum mikká ebborat, sair fañs borat ói zaibói. Yar baade Sunni Wahabi dui borat ói zaibói. Só hát borat ói gelgói. Muúnti aiyédde zindigi yíanor mazé kisim kisim, kisim kisim, tará taráke mosibot ókkol Ruáinggar fiçóttu guzoribó de eçé, iín bekkín mosibot ókkol lof faibó de Ruáinggaye. Toi añár gua no tuáñr gua, tuáñr gua no uitar gua, ítar gua no uitar gua, en goitté en goitté, ezzonor gua, ezzonor gua, ezzonor gua, ezzonor gua, zar zar gua, tete right daháite daháite, añár gua eddúr right, uitar gua eddúr right, ítar gua eddúr right. Bekkíne koumor bálailla gorédde eçé kiyór honó gorósi no, lekin koum de asé ki nam hoó, sair bácit fori zaibói goi de. Zati ókkol bekkíne koumor bálailla óite fare, kiyé lak tiañ hóssa gorér, hotá ín koumolla bálailla, Óito fare kiyé yáttu aró bicí thiañ hóssa gorér. Óito fare kiyé zane dile guñça gór bari eri diyóre gorér. Bout zone bou fuain sári diyóre gorér. Hín beggún héndilla gorédde, hín beggún koumor bálailla. Koumor bálailla goríyore baaden. Héçe zettór mazé sair fañs fis, sair fiska, fañs fis, fañs firka ói zaibói goi, koum de asé sair fañs bák óiyore, fottí bákot mazé, homot mazé, 10-12 házar gorí ói zaibói goi. Kiyá bicí issá ehón Yurop, Amerikar mazé Ruáingare de asé borat gorédde dekór onora, Ostréliya loi zargói. Amerika, Kanada, wagaira wagaira mulukor mazé Ruáinga ókkol zai zaiyóre borat ói zargói. Borat ói zaile mottor añárar bákottí untí maroinna ezzon homi zargói. Añárar boli dhoróinna ezzon homi zargói. Zargói de íba basá ówa zargói. Morotfuain torotfuain mozbut asé né, ham goríbolla redi asé né, ham horos gorí hái faribó né, kamiyabir torof zai faribó né, héen hoói hoói manúic ókkol basí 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 loi zargói. Loi zaile goi mottor añáráttu manúic otometikli ki ói zargói de, hom fori zargói. Hom fori zargói de manúic íba añáráttu, héndilla uggúa manúic abbar toiyar noór. Lekóiya, foróiya, buzóiya, hín beggín ikká ikká zettór cíñçi zargói, te hín tilota awaz di fare de, híte ham gorí nofaré. Zibáye awaz di fare, híbaye ham gorí nofaré. Te étalla bóliyore añáráttu manúic zettót homi zargói, akér foijjonto eçé bákot mazé, sair fañs bákot de eçé bákot mazé bicí hom hom lob faa zaibó. Bicí gorib. Akkoló hom, demakó hom, thiañ foicátó hom, fuain sáin sailé kúb bicí hazot nuaiyé. Tóile endilla manúic hoggúa manúic táa zaibói goi, ze manúic hínor duara kessú nobone, kessú ham gorí nofaré. Toi tará bouta boniyóre táa zaibói goi, akérottú firka bondi sair fañs firka óiyore. Kiyá héçe yó sapót asé, ezzone mikká mikká sapót goríbo de, sapót goríyore de asé, añáráre ekule ekule dure félai dibo. Kiyólla kessú Ruáinga kemot mazé hoilla sibi dúriyóre boi roiyé de onora dekór. Kiyólla 2012t lota, 2012t mazé Ruáingare bic diyé de ín. 2012t mazé Ruáingare bic diyé. Foóire foóire bic diyé, bic ín háiyore 2015-16 din é sular mazé bic ín háiyore otometikli maincóttu hoilla fula biyaram aigiyé, hoó de hala zontis. Hala zontis ibá honó bone de noó. Hala zontis ibá bana giyé de. Hala zontis ibá bone de noó. Hala zontis ibá bana giyé de. Ibá especial banaiyé de. Toi étalla Arkanor mazé Mondu, Busidong, Rasidong, Aikkaf. Hala zontis e Aikkaf ottu de hom. Lekin Mondu, Busidong, Rasidongor mazé beci maincótte hala zontis onora kiyal goró sai, ibá banaiyóre fel gora giyé de. Tóile beci issá manúic hala zontise mari felaiyé Ruáingare, maiyafuain morotfuain. Kiyá? Foóirot mazé faní cíñçi diyé, ekkuare zará foóiror faní estemal goijjé, otometikli taráttu hala zontis fara giyé. Hala zontis ín. Toi endilla bic loiyóre dóri dóijje de manúic ó asé, bic foóirot der de ottót. Hala zontis foóiror mazé dháler de ottót dóijje de asé. Bout kiyé, bicí zagar mazé onno faiyóre giyói. Toi añára foóiror faní hái. Héndilla manúic moijjé de yó bicí asé. Toi manúic yó uggúa homi giyé goi. Añára táijji de hala zontis ibá, ibá de asé Allar torfótti biyaram aiccé de. Biyaram Allar torfótti hár biyaram aiyé de, azab aiyé de. Lekin dhoóñr dhoóñr azabolla entezar goró, tuáñra zodi Allar hókum nobir torika mozin no soló. Toi yían ekkán hotá, yíanoré bicí biccác gorón, lekin yíanor wajá di felaiyé de hone Allaye. Kaferor áta añáráre wajá di felaiyé. Kafere bic dono, añárar hoilla fuli fuli, hala zontis buli hoi hoi aziya añárar farailla arailla decóitta maa boinain ókkol bicí issá nuksan óiye, bicí beçiye, bicí beçain, bicí fuain-sain, gura gura fuaindotte hala zontis. Hé? Yá kiyá noór kemfor mazé? Aziya bosór der bosór man hala zontis hozonotte asé? Yían gom gorí kiyal goró. Bosór der bosór man hala zontis Arkanor mazé óilde ze kisímor fottí farar mazé 10 zon, háñt zon, 20 zon, 15 zon, 10 zon, 11 zon, éilla 50 zon. Aziya kemfor mazé hala zontis hozonottí dahá zar? Ar dahá no zar de noó né? Beci hom. Óiye de ítarattú de zargói de. Kiyólla? Añára zaga yíanor faní íba estemal no gorír, zaga yíanor no tákir, zaga yíanor ahár, zaga yíanor faní zibá foóiror faní, hóde íbaré añára félai de né, félaiyóre tuáñr gaar mazé bairé sín golot de noó né, biyaramín, duwot de noó né, híntu golot de noó né, din bodin wát accíl de na. Tui íba zettót faní estemal no gorór, aziya ki ói gel goi de, híba hala zontis añárar koumor bútotti neeli zadde aste aste, aste aste, ar ane wala fuaindotti ódde yó dahá no zar engori gura fuaindotti. Lekin decót táite en guri guri masum baiccáttu dóil. Yó firka manúic mori gil goi. Yó firka manúic mori gilgói. Lekin añára eti no fari. Añárare hoto kisimor dhoilla dhoilla goríyore de asé, añárare hókumote, Bormar hókumote de asé nuksan goijjé de yían. Añára eti no fari. Aijjó foijjonto añára nize kucíc gorí koumor bála óde yían no sair, honókiye ehór hotá hoiyé de, hítar fisettí foriyóre, hítar hotá yíanoré juab dibálla kucíc gorí de, tui kiyá en goijjós, en kiyá hoiyós, hotiyar fonná foijjós, hotiya di, hodún di ham gorór, hodún rate fos, hodún beton fos, hoçé tákos, toré daháiyum, toré saiyum, tui keén gorí faros, añí keén gorí, ekkán decóitta harbaroré pasrenarot loi zaibói de, aijjó foijjonto. Guñça zatir harbaroré pasrenarot zaiyóre loi zaibói. Añára ek ek zagar mazé endilla zaga dekkí de, Koksbazar kourt ziyán hoó. Kourt bildingor mazé bútore góliyóre ukil ókkole kourtor bútore maramari dibar ottó. Kourtor bútore ukil ókkole asamir foriyadir muúntu maramari dito sár, ezzon loi ezzon kitab uggúa kúliyóre. Yíantu neeli mottor baáre ki gorér? Bákkar. Ekké hótolot, ekkánot boiyóre. Bákkar de, ekkánot boi, ekké hótolot boi bákkar de. Nare nare, sare sare. Lekin añára ze honókkan mamela, gurufot óibo, Yutubot óibo, muámikká óibo, híanoré zatir mamela yían pasonalot loi zai estemal goré. Ei, mui manúic honnúa no sinós, ehón telifón maille moto, dhai, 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 lamat uggúa uore uggúa. Halo, itará ekká aiyóre. Allah beggúnoré ei sób musibotottú basai rakók. Beci hotá hoilam, onora hár báiyoré Allaye aram rakók. Iín beci hójor thaim, beci behétor din. Bekkúnoré Allah taala hefazot rakók. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.